Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Minggu enda si ngelayani kita e me BPMK Pematang Siantar, alu make liturgi model sada ntah pe liturgi si ndekah si warna biring. Minggu enda igelari bagin Minggu kenca Trinitatis, ntah pe minggu-minggu biasa. I ja kita ersembah, muji ras mempermuliaken gelar Tuhan, bage pe pulung lako mpeteguhi persadanta i bas Kristus arah gegeh kuasa Kesah Si Badia. Si jadi tema i bas minggu enda e me, Tuhan peturah si erdangkenndu. Tuhan si masu-masu kita kerina. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 338 ayat 1 ras 2. Bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. O juma-juma ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Joel 2 ayat 21. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 262 ayat 1 ras si peduaken. Ia si ncidahken dosa manusia. I Surga nari iperdiateken Tuhan kap manusia. InehenNa ntah mawen lit kalak si pentar, ntah lit kalak si ndarami Dibata. Tapi kerina kalak enggo papak perbahanenna, iraskenna erbahan jahat. La lit sekalak pe ngelakoken kai si benar, sekalak pe lang. Erpalasken Kata Dibata enda, ibereken kesempaten man banta guna rukur kerna dosa ras kesalahenta, paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Dibata, mekuah min atendu aku, erkiteken liasndu sasapkenlah dosangku, erkiteken perkuah atendu. Peridi min aku maka masap kejahatenku, urasi min aku maka masap dosangku. Salah lepakku kueteh nge, dosangku pe rusur nge kuinget. Man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa, kubahan si jahat i bas pengakapndu. E maka patut nge aku iukumndu, janah bujur nge keputusenndu. I bas kesalahen kap tubuhku ndube, sabap i bas bertin nari pe enggo ikuasai dosa aku. Ukur si pinter ras kebujuren nge si ipindondu, dage demilah pusuhku alu kepentarenndu. Amin. Erpalasken Kata Dibata, sipuji Tuhan, i bas kita ngakuken dosanta, i bas Kitab Ende-enden nomor 292, ayat 1 ras si peduaken. erkiteken Kata Dibata kerna pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man bandu kerina kam si ngakuken dosandu. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang i bas dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Amin gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 282 ayat 1 ras si peteluken. Marilah sibegiken Kata Dibata si man ogenken i bas minggu enda, si nibuat i bas Kitab Heber 6 ayat 7 seh ku ayat 8. Heber 6 ayat 7 seh ku ayat 8, bagenda katana. Taneh si ngaloken udan nge ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ope lenga kita megiken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si di Surga, ikataken kami bujur man baNdu, i bas penemani pengkawaliNdu kegeluhen kami, seh i bas paksa enda pe kami kerina lit i bas mejuah-juah. Bage pe i bas paksa enda ibereken Tuhan kesempaten man kami guna ngelakoken kebaktin Minggu i bas jabu kami masing-masing. Bapa, merincuh pe kami lako megiken kerna kataNdu. Kesah Si Badia dage si erdahin i bas pusuh kami sekalak-sekalak, segelah kataNdu e bengket siat i bas pusuh kami, dingen ngasupna pe kami ncibalken geluh kami i tengah-tengah doni si dem keguluten enda. KemahenNdu pe sinehken kataNdu, Tuhan si mereken kepentaren, segelah kata si nibelasken rehna i bas Tuhan nari. Ngerana dage Kam man kami kerina anak-anakNdu, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi nats khotbahta ibuat i bas kitab Jesaya, Jesaya 30 ayat 23 seh ku ayat 24. Jesaya 30 ayat 23 seh ku ayat 24, bagenda katana. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kalede si nenggalai jumandu dat gagaten si bur ras si mejilena. Terjeng jenda pengogen kerna nats khotbahta, si jadi tema Tuhan peturah si erdangkenndu. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, salam sehat man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, merdang e me hal si biasa si ilakoken i bas dunia pertanian kenca dung peranin. Merdang jadi hal si penting kal ilakoken, sebab adi la merdang la lit ulih peranin. I bas piga-piga suku si lit i bas Indonesia enda, i bas merdang ilakoken ritual. Iarapken maka hasil peranin banci berlipat ganda. I bas kalak Karo si adi, i bas merdang itenahken sangkep nggeluh. Si la banci lang i je e me kalimbubu. Kalimbubu e me Dibata si idah, perwakilen Dibata si la idah. Jadi kalimbubu me pemena namaken page ku lebengen, kenca si ibenaken me merdang. I bas liturgi GBKP si 52 minggu, lit liturgi merdang. Liturgi merdang enda menjawab kebutuhen perpulungen, sebab seh asa genduari perpulungenta berkaiten ras nuan-nuan. Tapi labo ngataken maka minggu merdang enda hanya untuk perjuma-juma saja ngenca. Tapi minggu merdang enda e me kerina pendahin profesi si lit i bas tengah-tengah perpulungenta. Sebab merdang iertiken e me menaken pendahin. Adi si ndai ku bas nats khotbahta nuriken kerna kecibal kegeluhen bangsa Israel si mengalami ancamen arah bangsa Asyur nari. Erkiteken ancamen e bangsa Israel mbiar ras labo mungkin akapna ia banci ngelawan bangsa Asyur si megegeh. E maka lawes ia ku Mesir, ipindona penampat man raja Mesir. La erpenungkunen bangsa e man Dibata, ipersilahangina Dibata. I bas kejahaten si ilakoken bangsa Israel, Dibata tetap erpadan, lako ertima nehken perkuah atena man bangsana. Janah Dibata tetap mereken pasu-pasuna man bangsana. Labo nandaken Dibata kompromi nandangi dosa kesalahen si ilakoken bangsa Israel. Dosa kesalahen si ilakoken bangsa Israel tetap ndatken ukumen. Sebab ukumen e merupaken pengajaren, pendidiken, segelah bangsa Israel jera dingen mulihken ku Dibata. Pasu-pasu si enggo ipadanken Tuhan isehkenNa man bangsaNa. Pasu-pasu e meliputi dua hal i jenda, e me ku bas hasil pertanian ras hasil asuh-asuhen. Ikataken ndai bas ogenta, adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulih peranenndu. I bas merdang si iperluken e me udan. Arah rehna udan, benih si isuan ndai turah, berkembang, menghasilkan buah, menghasilkan ulih peranin. Adi la reh udan, benih e pasti mate. E maka di musim perlego, kai pe si isuan kita la banci turah. I ja nari rehna udan, udan e Dibata kap si empuna. Otoritas Dibata kap pesusur udan. E maka la banci lang kita harus ngelibatken Tuhan i bas kita ngelakoken merdang. Kita manusia hanya ndahikenca nge ngenca. Lebih asa si e Dibata si ngaturkenca. Ola kari siakap erkiteken gegeh pemeteh, erkiteken pupuk si mejile si meherga, erkiteken pestisida si mejile si meherga, maka sinuan-sinuan si isuan kita ndai banci bertumbuh, berkembang dengan baik, menghasilkan buah yang berlipat ganda. Langa tentu e. Enggo pe mantap siban strategi, enggo pe mantap siban kerina pupuk pestisida, langa tentu sinuan-sinuan e mereken hasil si berlipat ganda man banta. Bagi si ilakoken bangsa Israel ndai, iakapna arah ia enggo menjalin kerjasama ras bangsa Mesir banci ia naluken bangsa Asyur. Tapi kai si terjadi? Kerjasama si ibahanna mengecewaken. Bangsa Israel tetap la ngasup guna naluken bangsa Asyur. E maka mantap pe strategi, tanpa melibatken Tuhan, sia-sia benih si isuanken kita. Pasu-pasu man kalak Israel enda bali ras pasu-pasu kalimbubu man kalak si njabuken bana. Merih manuk niasuh, mbuah bage nisuan. Jadi em arapen man kalak si njabuken bana i bas ia ndalani kegeluhenna. Alu bage banci tercukupina keperlun kegeluhenna dingen banci pe idahina kade-kade si ndauh ras si ndeher. Merdang lit kaitenna ras kepatuhen man Dibata. Adi si ndai i bas invokasio ituriken, adi patuh bangsa Israel man Dibata, Dibata si mereken taneh si mehumur, si peturah benih si erdangken ras mereken ulih si berlipat ganda. Tapi adi bangsa e la patuh, reh mara man bana, e me hama labang, si ncedaken sinuan-sinuan si isuan ras gagal panen. Janah merdang la hanya berkaiten ras sinuan-sinuan. Adi sinen ku bas ogenta, merdang ikaitken ku bas erkiniteken man Tuhan. Kalak si erkiniteken edesken taneh si ngaloken benih Kata Dibata si isuanken turah erbuah ipasu-pasu Tuhan, seh maka e me rih ras dukut. Si kedungenna rih ras dukut e iciluk alu api. Jadi kalak si erkiniteken uga ia ngasup guna ngaloken benih Kata Dibata, makekenca i bas kegeluhenna seh berdampak man jelma si nterem, janah termulia gelar Tuhan arah kerina perbahanen si mehuli si ilakokenna. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas Minggu Merdang enda, Tuhan peturah si erdangkenndu. Merdang itujuken man kerina profesi pendahin si pelain-lain, si labo perjuma saja, tah pe permakan, tapi kerina pendahin, subuk pertiga, pengusaha, PNS, ASN, pegawai swasta, supir Gojek, tukang sorong, ras si debanna. Jadi, i bas kita merdang, lit telu hal si harus silakoken. Si pemena e me, i bas kita merdang, si penting si harus silakoken kita e me erpenungkunen man Tuhan, melibatken Tuhan. Ula persilahangi Dibata. Sebab megati lit pengakap, adi labo perban gegehku, labo perban sekolahku, adi labo perbahan jabatenku, adi labo perbahan pupuk si mejile kubahan, pestisida si mejile kubahan, labo banci aku berhasil. Payo memang i bas kita merdang, i bas kita menaken pendahin, perlu gegeh pemeteh, perlu modal. Tapi si la banci lang si arus i je e me uga kita notoken pendahinta ras sidahiken kai si totoken kita. Arus Tuhan si campur tangan i bas kita merdang, i bas kita ndahiken dahin. E maka i bas kita merdang, i bas kita menaken dahin, ersukuten kita man Dibata. Ertoto kita man Dibata. Sebab Dibata kap si empuna pendahin, benih, hasil arah kai si lakoken kita tep-tep wari. Si peduaken e me, ulih merdang tergantung ku bas kepatuhen man Dibata. Adi patuh kita man Tuhan, sidatken hasil si mehuli janah mereken keriahen ukur man banta. Adi la kita patuh, banci reh hama si erbahanca kita gagal panen. Melala nge tantangen i bas kita merdang. Tapi tek kita maka Tuhan si masu-masu benih si erdangken kita. Labo lit gegehta guna ngaturken pertumbuhen perkembangen sinuan-sinuanta. Kita ndahikenca nge ngenca lebih asa si Dibata si erdahi. E maka harus tuhu-tuhu sicidahken kepatuhenta. Patuh kita man Tuhan, iberekenNa pasu-pasu man banta. Adi la kita patuh, iberekenNa palu-palu man banta. E maka genduari uga kita, tergantung pilihenta. Memang lit ka nge kalak si la patuh melala idatkenna erta alu ngelakoken kecurangen-kecurangen, korupsi, bage pe memeras kalak si deban, nangko ras si debanna. Tapi hasil si idatkenna e mbabai ia ku bas kebenen. Hasil si idatkenna e erbahanca ia mbiar, la meriah ukurna, sebab uang yang didapat dari setan dimakan oleh setan. Tapi ulih sidatken arah kepatuhen man Tuhan, jujur kita, disiplin kita, bekerja keras kita, aminna pe la mbue hasil bagi sidatken kalak si nangko, tapi hasil sidatken kita e membabai kemalemen ate man banta. E maka i bas pendahinta, i bas kita merdang, perlu kal sicidahken kepatuhenta man Tuhan. Sebab kerina si dahiken kita harus sipertanggungjawabken man Dibata. E maka ola kita mbiar man manusia i bas dahiken dahinta, tapi mbiarlah kita man Dibata. Alu bage sidahiken dahinta alu semaksimal mungkin. Si peteluken e me i bas kita merdang, harus tetap kita optimis. Sebab melala kalak merdang i bas keragu-raguan, mbue kal pertimbangen si lit i bas ia, apalagi i bas genduari enda situasi pandemi COVID-19. Melala kalak mbiar guna merdang, guna menaken dahin usaha. Iakapna buang-buang sen, buang-buang modal saja. E maka timai lebe. Seh pagi paksana pas waktuna, e maka ilakoken. Tapi arah kata Dibata si ningetken kita i bas paksa si genduari enda, jangan pernah menunda-nunda waktu. Tapi marilah genduari nari silakokenlah merdang. Sibenakenlah pendahinta, siserahkenlah e man Dibata. Arah kita erdahin alu tutus mejingkat, Dibata pasti mereken ulih man banta. Memang geluh enda erpaksa-paksa. I bas kita merdang, i bas kita menaken pendahin pe erpaksa-paksa. Labo kerina kal bagi ukur. Saja lit upah man kalak si megenggeng. Lit upah man kalak si sabar. Lit upah man kalak si nggit terus berjuang i bas kegeluhenna. Sebab keberhasilan didapatkan arah proses. Si tentuna i bas proses e lit i je ketutusen ras kerja keras. Jadi enda me kata Dibata si jadi pergegeh man banta kerina, selamat merdang man banta kerina. Tuhan si masu-masu si mereken ulih man banta. Amin ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami, enggo ialoken kami kataNdu. Si ngingetken kami guna ngelakoken merdang, menaken pendahin usaha i bas kegeluhen kami. Kerna tetap kami mengandalken Tuhan, segelah i bas kerina benih si erdangken kami, dahin si benaken kami, mereken ulih si mehuli, seh maka kami nggeluh i bas berkecukupen, dingen banci ka pe kami nampati nterem jelma. Petetapndu ukur kami i bas selitna keragu-raguan, kekuatiren, alu bage Bapa, tetap kami ngasup guna merdang menaken pendahin i bas kegeluhen kami. Pepanken dage kataNdu enda segelah turah erbuah i bas pusuh kami sekalak-sekalak. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i der singuda-uda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, janah reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ibere kesempaten man banta ersikap ngendesken pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ersikap ngendesken persembahenta, ikataken Dibata man banta nina, "Ukurkenlah si merdang medipan, peranina pe medipan, si merdang melumbar, peranina pe simpar. Sekalak-sekalak ibahanna bagi sura-surana me, ola alu ate morah ntah bagi terpaksa. Sabap kalak si mereken alu ate meriah ikelengi Dibata kap." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 315 ayat 1 ras si peduaken. Genduari seh paksana kita ertoto syafaat. Pemena lebe ibere kesempaten man banta kerina perpulungen Tuhan guna ertoto i bas ukurta sekalak-sekalak. Pertoton syafaat enda sibenaken. Sipersada totota. Bapa si di Surga, ikataken kami bujur man baNdu. I ja Tuhan enggo ngaturken perdalanen ibadah si ilakoken BPMK i bas paksa enda, janah pe enggo ialoken kami kataNdu guna jadi gegeh i bas kami ndalani kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas kami merdang menaken pendahin kami, i bas kami mengandalken Tuhan, idatken kami ulih peranin si mereken kemalemen ate man kami kerina anak-anakNdu. Ertoto pe kami nandangi kerina perpulungenNdu, belang-belang Klasis Pematang Siantar 21 runggun. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu, subuk i bas situasi pandemi COVID-19. I ja mbue erbage perbeben si ihadapi, subuk ekonomi, Tuhan si nampati anak-anakNdu alu bage-bage cara si ncukupken kerina keperlun kebutuhen kegeluhenna. Bage pe bas pinakit, Tuhan si pepalem sakit pinakit si bas daging kula, gelah pedas erleka alu bage banci ka pe perpulungenNdu ndahiken aktivitas pendahinna si tep-tep wari. Bage pe i bas litna persoalen perbeben si berat pe i bas tengah-tengah kegeluhen, Tuhan si mereken serpang pulah, segelah kerina perpulungen Tuhan pe tetap ngendesken dirina man Tuhan, tek ia maka Tuhan si ngasup mereken serpang pulah man bana. Bapa, ertoto pe kami nandangi kerina BPMR, pertua, diaken, emeritus, pandita. Tuhan tetap si mereken kesehaten, kejuah-juahen, kerjasama si mehuli, segelah i bas masa pandemi COVID-19 enda pe, arah kerjasama si mehuli, kerina perpulungenndu banci ilayani, dingen katandu pe tetap iberitaken. Bage pe nandangi kerina kepengurusen pe i tengah-tengah gerejandu, tetap ngasup ia muat bagin guna ngiah-ngiahken perpulungen Tuhan. Bage pe banci ka ia makeken potensi kemampun si lit i bas ia guna memajuken kategorial si lit i bas tengah-tengah gereja Tuhan. Bapa, ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami enda pe. Ja seh-seh genduari negara kami dilanda pandemi virus COVID-19. Tuhan si mereken kebijaksanaan, si mereken kinisaran arih man kerina pemimpin-pemimpin kami, segelah banci ia ngukurken si mehuli guna menangani, memutus mata rantai virus COVID-19. Bage pe banci ka ia nampati rakyatna si rulu enda alu erbage-bage cara subuk ngelitken kebutuhen pangan, bage pe kebutuhen kesehaten, pengobaten ras si debanna. Ikut pe nandangi para medis kami pe, Tuhan tetap si mereken kesabaren, kekuaten man bana, i bas ia enggo mereken dirina waktuna guna nampati kekelengen kami si terkena virus COVID-19. Arah kinigenggengenna pe banci ka melala kalak tersampat, janah nterem pe kalak si deban terhindar dari virus COVID-19. Bage pe kami kerina masyarakat pe, tetap kami ngasup ngikutken anjuren-anjuren si isehken pemerintah kami. Segelah arah kami ngikutken anjuren, reh pedasna pe terputus mata rantai virus COVID-19. Pedohndu pe kebiaren kearun ate i bas kami, dingen tetap pe kami saling pegegehi sada ras si debanna. Alu bage Bapa, tetap pe i bas kegeluhen kami cidahken kami diri kami selaku anak-anak Tuhan si naksiken kemulianNdu i tengah-tengah doni enda. Persembahen pengataken bujur si enggo isehken kami pe pasu-pasu Tuhan. Ajarindu pe gerejandu guna makekenca, segelah arah persembahen enda pe reh mbarna beritandu si meriah. Kegeluhen kami, aktivitas kami pe bas sisa wari enda Tuhan si ngaturkenca kerinana, segelah arah kerina perdalanen kegeluhen kami pe tetap ilakoken kami bagi si ntudu ras si ngena ate Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Mari sipuji gelar Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 300, siendeken ayat 1 ras si peduaken. dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate elah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh.